Kugenekerezo rya 12/0 uno mwaka umushikiranganji w'uburimyi n'ubworozi Deogide Rurema ari kumwe n'abayobozi bakuru bo muri ubwo bushikiranganji abashinga amateka n'abakenguza amateka bari mu mugwi wamaho ujejwe ibibazo by'uburimyi n'ubworozi barakoze urugendo shure mu ntara ya Ngozi. Bagiye bagana ibibanza umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza aranguriramwo imigambi y'uburimyi n'ubworozi. Ubwo rugendo barohereye ku mutumba wa Buye muri komine ya Mwumba iyo ntara ya Ngozi ahakorerwa ubworozi bw'ibitungwa bitandukanye, aha tukavuga nk'amafi. Uwo mugambi wo korora amafi washizwe mu ngiro n'umunyagihugu akaba ari nawe yawiyumviriye ubwa mbere. Gutangura rero ndagira ibase ntoyi ndasiramwo zirya mboga zirya zera zimeze nk'amaterapiya ariko atari amaterapiya, hanyuma mbona zirahanze ndiyumvira ivyo byose twe twahatuza kuroba ahantu tukaza intuze y'amasombe tukabona tuyazanye mu magunira akamara n'umunsi wose atarapfa. Ndiyumvira ati ivyo byose uwo zisira mu mazi uko yoba ameze kose naho yoba ameze nabi ngiye nkambona birakunda. Bimaze gukunda rero ziramaramwo umwaka nguma ndazigaburira nsiramwo ivyo kurya bisigaye amavoka n'ubugari, mbona zirahabaye nk'umwaka. Ngiye kuroba nsanga yaheze umwaka. Hanyuma rero umukuru w'igihugu sinzi ko ntiyavyumvise ko nabikoze, taraza kuraba abona byarakuye birashoboka ko kunsaba rero nawe ko nomugirira ngaha kugira nari natangiye kubigira iwanze aha rero naze kumugirira ngaha ariko nawe abinsaba. Aho rero yorora ubwoko bw'amafi butari buke, mbere akaba ashobora no kuroba ifi imwe ipima ibiro bigera kuri 10. Umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza akaba akenguruka ubwo bwenge ndemanwa, mbere akanasaba abategetsi bo mushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi gukwiragiza ubwo bwenge mu gihugu kugira ngo iruhande y'akarima k'igikoni abantu bijukire kugira ico bita inyanja yo mu rugo. Turavye umugambi mu burimyi n'ubworozi mufise kandi mwiza cane kandi bita ngo akarima ko mu gikoni. Kiya kintu naciyumvira yuko natwe twogira ikindi kintu twiyumvira ko bizoze birava mu bazungu gusa, twumva yuko natwe twogira akantu twakwita ati inyanja yo mu rugo. Inyanja yo mu rugo ugasanga umuntu ashobora kugira ubworozi bw'ifi muhira atarinze kurinda ibyo mu mwonga hejuru ku musozi hejuru. Narabonye abashinwa basigaye barima ivyo imirima yabo bakisha hejuru ku nzu, bakarima ibiharage ku nzu hejuru. Natwe cha twiyumvira ati kubera iki natwe ko dufise amazi akwiriye bya twe ntitwogira tujye kora abantu bishobora n'imiburi ibiri tufashe mugambi kujya twagiza akarima ku gikoni. Abarundi n'imiburi bitworonka n'imiliyoni nka 2 bashobora kugira akanyanja ku mu rugo, abantu gatunga amafi mu rugo bakaronka yo bajya nayo basagurira abandi. Vy'ukuri je naratangaye ngiye kuraba ubwenge barundi barabufise. Kiya ciyumviro cagizwe n'umuntu ntiyace no mwishuri n'umuntu yibereye ngaragendera ateka umutwe hamara bikora birakunda. Je nkabona imisi yose angemurira amafi tubana nkamuti none amafi wewe ifi ipimiro bitandatu yakura he araza nangemura 1 2 3 4 atagwanze kuza nizibona akazizana mu ndobo zibona. Ngatero ati uyu muntu ngira ngo babandi biyumvira ibintu vya kera yuko afise ubundi bushobozi atari bwabo ni musanze muzi bavuga ati nzoshima nanze nzoshima ndayibonye tuba kange muri birahagije nza kuraba kumesanga ku metero zitarenga 50 turabana afise iroro ry'amafi. Umunsi umwe arakora mu ifi ipima ibiro 10. Ndabona umuntu ubwenge afise bungana ukubunye kubera iki nanje no kwamanza ndindira ko ngemurira uranzo mfashe nanje mungiriye banje ndayo kubikunda. Acaraza arafata ati ndakwereke. Sinarinze kurindira abantu baciyemwe na veterineri bigize biki nibiki, hari ubwenge bunyegeje muri no Barundi. Reka rero ko nkujya mugambi nifuza yuko ujya muntu mwoca mwona ko bibereye muzo mwagashimwe hamujya mugambi muhera ko mwebwe mwabinonosoye mukawukwiragiza mu gihugu cyose cy'u Burundi bakabona yuko bishoboka yuko dushobora kuronka ubworozi bw'amafi muhira. Tuzigaburira iki ibintu bisanzwe bababwiye bijya bivuka usanga bitarera bikoragurika ku mavuko biti by'amavuka niyo twegeranya bigasha ugaca uvungurira mugashiramo
utwo kurya dusigaye ifi ari duharage ntiyirajya utujya tunuze tuboga tutakiribwa urakataguramo ugatereramwo ku buryo ugiye kuraba bya mwabonye hajya n'imiburiburi nta fi ziri munsi y'amajana 7 ziri hajya amajana 7 bisigure neza yuko rero umugambi nk'ujya anye dushobora kubandanya tuwuteza imbere. Aho kandi ku mutumba wa Buye umukuru w'igihugu cacu Pierre Nkurunziza aranahororera ibindi bitungwa bitandukanye. Izo ndongozi zikaba zaratemberejwe ahakorerwa ubworozi bw'inka za kijambere zo mu bwoko butandukanye. Kiretse ko rero hari abaronkera akazi ngo biratuma n'igihugu kihaterera imbere mu buryo bwinshi nkuko bishikirizwa n'umukuru w'igihugu Pierre Nkurunziza. Mu bijanye n'ibitungwa twagomba kwereka yuko abarundi dushobora korora kandi tukunguka. Mu bijanye n'ibyo burimi n'ubworozi hoho inyungu yoyo twebwe iwacu turayifise inyungu iyo turabaye ku mwaka icyo twatanze n'imiburi twaronka n'ibice 50% by'inyungu iyo twakoresheje. Mumva ko ari ikintu gihambaye cyane. Tugiye kuraba mu bworozi naho turorora inka, tukorora ingurube, tukorora impene, tukorora intama, tukorora inkwavu, tukorora n'ingeregere, tukorora n'inuma turadishira mu byose nta kibe tutagira inkwavu. Tugiye kora n'inzuki. Inzuki tugiye kuraba ubworozi ibitugora cyane nibihe tuva ko ari inka. Ni inka n'ingurube n'impene. Mugabo ko tuvyorora twita ko bituzimba tukaraba umwime dukoramwe buri mwaka cyo dusanga twagwijije hafi na gatatu byo twakoresheje. Akarorero dufise nk'inka uno munsi mu mwaka uheze dufise ngaha na hari dutungiye inka mu Nyarusange nibuye dufise inka zishika amajana 250. Mugabo haruhande yaho izo amajana 250 umwaka uheze n'imiburi ziba zavutse muri uwo mwaka simuse amajana 2. Bisigure ko dushitse ku nka amajana 450. Muri amajana 450 dukoramo ijana tukariha abanyagihugu batwegereye. Urumva umunyagihugu tumuhaye turamuha ati nubwo niya vyaro zodusubiza imwe. Urumva nawe cha tumugize umworozi hama tugiye kuraba amata cha turonka turafise igipimo c'amata turonka n'imiburi amaritiro atari munsi y'ibihumbi 30 y'amaritiro y'amata dushora buri mwaka ibihumbi 30. Tuca turaba rero umwavu dukuramwo n'amabeni tugiye kuraba amabeni y'umwavu ashika ku bihumbi 2 by'amabeni nuca dufumbiza imirima yacu yose. Uwo mwavu ugiye kushira mu mafaranga n'amafaranga menshi cyane. Ugacuraba nayo mata ugacura n'izindi tuca tugurisha bakazigura bakazibaga. Bisigura neza yuko rero n'umugambi ugiye kuraba akazi cyo dutanga muri abo bantu baziragira abantu bazikurikirana tukaraba umwime dukuramwo tukaraba izo dushora abanyagihugu bakaronka inyama abandi bakaronka ntuze ubworo bakorora. Murumva neza yuko ari uruhara rukomeye cyane mu iterambere ry'igihugu mu bijanye n'ubutunzi bw'igihugu. Mu bijanye n'umurimyi naho umukuru w'igihugu asanzwe afise umurima shuri uri ku mutumba Rutanga aho ni muri komine ya Gashikanwa intara ya Ngozi. Ni naho urugendo rw'izo ndongozi rwabandanirije bakaba bakiriwe n'umukuru w'igihugu cacu Pierre Nkurunziza ari nawe yanabatembereje abereka ibikorwa arangurira ngaho kuri uwo mutumba. Muri uwo murima rero w'amahegitare arenga 40 hari biterwa by'ubwoko bwinshi bakaba batanguriye aharimigwa inanasi izo nazo zikaba ziri ku mahegitare 6. Petero Nkurunziza ati uburimyi nibwo butunze abanyagihugu none hamwe abize bo kwitaho uburimyi n'ubworozi umwimbu ukongerekana bimwe bigafungurwa ibindi navyo bigashorwa eka n'akazi kakaboneka. Guca Israeli tujye kora kuntu abantu bari makira no kuntu borora nta bitane n'ivy'abarundi basanga ibice 80% by'abanyagihugu barima kandi akadigihugu hari gitoya ni igihugu gifise metero kwadrado zishika ibihumbi 200 n'amajana 770. Basanga abantu 80% bararima bakarima
mugabo badafise ubushobozi cyangwa bagire ubumenyi kugira ngo barime cyane borore neza. Mu nyuma yaho kubera ko abantu baciye mu ishure baciye bafata umugambi wo gutahura yuko aba 80% bo bahindukiza ahubwo abarimi n'aborozi bakaba 20%, none bakakora ibintu bazi kandi bigiye n'umwimbu kagwira ku buryo babishitseko. Ubu rero nko muri Israel abarima nako bakorora ni barenga 20%. Mugihe natwe abari baci barima rero batumye bagwiza umwimbu kuko bakora ibintu bazi, bakorora ibintu bazi, bituma rero bacabeshaho babandi 80% bongira kandi bakaronka n'ibyo bashora hanze. Icyo ni ikintu gihambaye cyane. Mwabonye yuko tugezemwo tosha gutera igitoki kigapima wimbuye kigapima hagati ya 80 n'ibijana. Mu gihe usanga nk'abanyagihugu bato barima imisi yose ugasanga agatoke kamwe nta n'ibiro 10 birimwo. Ugiye kuraba abantu bari muko nibo benshi cyane gusumba twebwe twageza kigoro mwe nako. Rero tuje kubereka ivyo turarima hano twaberetse ibyo twakoze ko ntitwovuga gusa ngo ntidutanga akarorero twe tutanga tuvuge ibyo dukora. Ukerekana ati narabivuze muganda atanze n'akarorero kugira nabandi bavuga ati vuga imvugo ijana n'ingiro. Tugiye kuraba mu burimyi musanze muzi ko tuvuga ko tukeneye ibintu byo gutanga akazi. Aha anye mu murima dufise imirima ngaha mu Rutanga, tugafise imirima Igitega Nyarusange, tufise imirima mu Ruyigi mu Gisuru, turafise imirima imushiyeha mu Cankuzo, turafise imirima ndetse no Musongati. Tugiye kuraba abakozi duha akazi hageze ibikorwa, hari abakozi baguma ngaho twokwita abakozi bamaho bashika 150. Muga abandi bakozi bakora mu gihe tubatumye ko duha akazi bashika 1500. Murumva abo bantu sinzi ko ari izine canke ihinguro ryo tuma nk'abantu baca baronka akazi nk'amezi 6 mu mwaka. Ibyo byose urumva ko baronka akantu kabafasha. Hama iki naco so gukora akazi gusa baca baniga n'ukuntu turima kijambere. Hama bize kuntu turima kijambere tuheraho ngaho natwe tukabafasha tukabaha imbuto ari mu biterwa no mu bitungwa ugasanga ni ibintu bihimbaye. Iyo umwimbo tugwije naho turonse umwimbo ntabwo twimenya twenyene mu rwa mugambe kwerekana ko tutanga abarundi bagahurira ku kivi kandi bagasangira kabisi n'agahiye. Iyo twimbuye ngaha ntabwo twimbura ngo tujye twenyene, turaronka ibyo dushora mugabo naho turabibuka, turabaha imbuto tugenda twabara n'ibyo bafungura kandi tukabireka neza yuko ibyo twakoranye twimbuye cyane turabereka ati twakwimwe ibintu bingana uko. Nk'ubu twungutse mu mwaka haraho turima tukimbura tukaranka amafaranga twakoresheje, ayo twabahemvye, imyavu twakoresheje byose tuharo tugashira ngaho hasi bakabona ati rero twe twarakoranye umwimbo twaronse uganuko twakoresha amafaranga nuko nimba ari miliyoni 200 cyangwa 300 turatufata rero umwimbo wose twakuyemwo imiliyoni 400. Turatufata rero kubw'ivyo mwarahembwe mugabo rero ko dukorana dusangiye duhuje umutima n'inama tukatubahe agashimwe kujya usanga muri leta batanga ico bita 13e mois haraho tubongera hamara tugajya n'umunsi mukuru. Nk'ubu twabagiriye umunsi mukuru tukabaha inka zingahe bakabaga tukabaha ibitoke bakagana bakagira umunsi mukuru bakicara fati uno mwaka byagenze uko twarungutse canke twaragize ingorane. Iruhande y'akazi rero uwo mugambi w'uburimyi n'ubworozi uratuma n'ubumwe bukomera mu basanga ikivi kandi bigatuma bagwanya inzara eka n'ubutunzi ngo bugaheza bukiyongera. Uhande yo kurondera amafaranga bituma abanyagihugu bagira ubusabane kubana ubumwe nyabumwe. Hama kandi tugasangira umwimbu. Dusangiye umwimbu akabona ati nungutse nkaje nazanye uburyo muga nawo bungutse kubera yuko tugumana. Bakaronka n'imbuto bakaronka n'amafaranga tukanezererwa hamwe umwaka uheze. Ibi rero twagomba kuvuga yuko mu byo mwabonye hano no mugambo utuma tugwanya inzara tukagwanya ubukene mu kandi bigateza n'imbere igihugu. Akarorero mu minsi heze mugiye kuraba nk'ibitoke tuba dufise n'ibitoke ugiye kuraba umuntu agifashe neza igihe tugezemwo usanga igitoke kimwe narabajije abanyagihugu ngaha basanga igitoke kimwe twasanze gishobora kuduha nkuko mwaka igitoke gipima ibiro 80 90 canke ari ngundi igitoke twamuhaye ugasanga ivemo ibitoke bibiri. Bisigura yuko abarundi ugiye guharura mu ntuze mu nzoga
twasanze igitoki kimwe kivamo ibido imwe y'urwagwa. Ibido imwe y'urwagwa uguje n'amafaranga 500, urumva ibido imwe imwe amacupa 30. Ibi rero twe turabikora nubwo ngo tumye neza yuko twebwe mbega twebwe nk'abarundi inzahabu canke ibitore Imana duhaye niki nikirere ciza. Nikirere ciza nisi yimbuka. Ahandi hari indi bihugu usanga bamashobora kumara umwaka atamagi imvura baronse. Hama hagira yuko twebwe dufata ingabiro n'Imana duhaye gusumba abandi, zoca tufata menga ni ibintu umuntu aciye mu ishuri ngo wiza kiriki isuka. Ugasana ingendo yashaje. Mugene abazungu bize cyane ntabwo bihutira cyane bashira imitaye yabo mu burimi n'ubworozi kuko ntara kimwe dufungura ku isi cyangwa tunywa kitavuye mu burimi n'ubworozi. Ico ni kintu cyo gushingira intara. Nta kintu kimwe ku isi tujya tunywa kitavuye mu burimi n'ubworozi. Ico ni kintu gihambaye cyane. Nibwo butunzi bwa mbere bukomeye tuva kwimana duhe twe nk'abarundi kugira ngo twereke abarundi ko twokunda ingabirano Imana duhaye gusuma ibindi bihugu nisi nziza n'ikirere ciza turima tukimbura. Birabaje kubona nk'amazi make yava ngaha mu Burundi aciye muri Nile agashika muri Misiri bashobora kudushorera ngaha anye imitobe dushobora kunywa canke ivyamwa kandi twabahaye ari amazi y'imicaca yavuye ngaha mu Burundi agashika muri Misiri. Abanyamisi twategerezwa gushorera twebwe abanyamisi baze gushorera twebwe. Murumva ko ari akantu bakibuze muri twebwe abarundi. Iyi migambi rero tuko turavuga ijaye n'uburimyi ni migambi ituma abantu baronka akazi. Ubwa mbere ni migambi ituma abantu basenyera ku mugozi umwe. Ibintu abantu bavuga byo gucanisha mw'abanyagihugu mu gihe abantu bari mwishira hamwe ari abantu bashije 1500 batonda ku munsi amezi 6 navyo uzobabwira ngo bavyumve. Kuko barahura abato n'abatutsi n'abatwa ngaha barimwo abize n'abatize bose barimwo. Aturafise n'abanyeshuri baheje za D6 za D7 duha akazi ngaha anye. Abo rero bose mu bwoko bwose ntuza kumubwira ibindi amaze kubona yuko ashaka kwibeshaho ntuzoza ngo umubwira ati banaka bafise imigambi baririgwana barabana bapangira imigambi hamwe. Ni ikintu gihambaye cyane. Amashira hamwe ni ikintu gihambaye. Hama ikindi naco ciza nuko umwimbu turonse mwabibonye umwimbu turonse kino gihe usanga inzara iriho. Ubwo umwimbu turonse no munsi twashaka ku isoko natwe amatoni 7 y'ibirayi abo dukuye mu nzara bangana iki turese amafaranga abantu baronze cyo baje no munsi kubera ko twasoromye bangana iki. Ni ikintu gihambaye cyane. Ya mahoteli ya rondera ibirayi babigura iwacu. Ibi byose ucona yuko ari ibintu bifasha mu bijanye n'uruhererekane bw'ubutunzi. Twe twimbuye abanyamahoteli babibonye ku isoko babibonye bigaca bishikira imiryango. Ni ibintu byerekana neza yuko rero mu ruhererekane rw'ubutunzi bw'igihugu iyo twimbuye tuzi ko twimbura Burundi bwose. Umukuru w'igihugu Pierre Nkurunziza ahamagarira rero abarundi bose na cyane abize kuvavanura no mwibutsa wa kera uvuga ko ukize akiri suka. Ntidufate wa mwibutsa w'ikirundi wataye igihe ngo umuntu ngo yize ngo bakize isuka. Uwo mwitse no kubufuta mu mitwe mu byiyumviro by'abarundi tukumva neza yuko uwize nyabuna no kwe kwijukira isuka n'ubworozi kuko ni ubwenge buri ibintu byo kurima no korora bitse kuja mu bwenge. Nagira umuntu akora yorora inka kugira ngo ugerekane gusa ko ari ko arorora banza kwita ikaramu umenye umwuko n'ikiriko hari mwiki mugihe twatahura neza yuko mu burimi n'ubworozi dushobora kunguka gusumba kudandaza umunyu n'amateke n'ibiharage n'isukari. Usanga utunzi bw'ibucacu Burundi butejwe imbere nkuko bisanzwe byitwa ko Burundi ubutunzi bw'igihugu n'ubworozi. Usanga bwa butunzi tuvuga bwacu buhagaze mu burimi n'ubworozi mbwe abize tukabitahura tukabikora. Musanga yuko ibijanye n'ubutunzi bw'igihugu mu myaka itarenga 15 tuba tugize kuba harokomeye cyane guteza imbere igihugu cyacu Burundi. Tukaronka ibyo dufungura tubona ibyo dushora. Birabaje kubona kuko nk'inka dufungura ukabona ibitungwa dufungura cyangwa tworora tuza kubigura i Bugande. Kubera icyo kubigura i Bugande inka zose ugasanga inka zinjiye mu Burundi 220-230 buri mwaka zivuye i Buganda. Kubera ko twebwe natwe tutokwiga. Natwe muri Kongo mu myaka iza bakaza guhiga inka ayi wacu. Kandi muri cyo gihe bazigura iki bazigura amadolari. Tukara amafaranga y'agaciro natwe. Birashoboka.
birashoboka cyane kuko ugiye kora i Buganda inka bagurisha nga mu Burundi cyangwa ibitoki babishora muri Tanzania, bakabishora muri Kenya, bakabishora muri Sud Sudan, bakabishora ni Buraya, muri Tanzania, mu Rwanda. Kubera iki tweho tutokora umugambi nk'abarimyi tukanezerwa twitwa abarimyi n'aborozi, hama natwe cha dushora ibintu data wandi tubishore muri Zambia, tubishore muri Congo, hakujya muri Republika Demokarasi ya Congo no muri Congo Brazzaville, muri Congo Brazzaville hari ibintu twimbura ngaha ugiye kora uburyohe bwavyo nta handi hantu uzobisanga. Ibitoke biraryoshe, ibirage byacu biraryoshe, amavuka yacu araryoshe, araryoshe, ndamaze kugendeza mu bindi bihugu ntandi zosanga ijya voka ipima ikiro iri hahandi iraboneka, ntahandi iraboneka. Bisigure neza yuko rero twebwe abarundi iyi si Imana yaduhaye n'ingabiro Imana yaduhaye y'ivyamwa byiza kandi biryoshe. Ejo bundi kayo Burundi abaye ya mbere, icayi cabaye ca mbere, kandi ibindi bambwe byabaye ivya mbere ngo kwa amazi y'u Burundi ari ya mbere mu buryohe. Ibyo byose nitunga Imana yaduhaye. Ibitoke vya mbere biryoshe ku isi biri mu Burundi, cyane cyane akantu kitwa Kamaramasenge. Nje gutuma abazungu bakise Akamaramasenge. Abazungu nuno munsi karacabajya, kuko bakise Akamaramasenge kuko nta kandi kantu nta kintu kiryoshe basanze ku isi kinganya na Kamaramasenge. Ibyo nabiryo babizi. Uhagezaho Akamaramasenge gakoramwe whisky, liqueur ziyanzuka zikomeye cyane. Nta bushakashatsi turakora mugabo ahandi bavuga yuko kajya Akamaramasenge baratanga kubikora kubushakashatsi kandi mu Rwanda ubunye Akamaramasenge kavamo whisky iryoshe cyane ku migose. Twategeza kumva neza ko Akamaramasenge ku Burundi kararyoshe gusumba ubundi Bumaramasenge bwose bwo kwisi. Twitwararike rero ingabiro Imana yaduhaye tubanze tuzitororokanye tuzimye ati nino ngabirano Imana yaduhaye abandi badafise. Amafi y'u Burundi niyaryoshe ubwa mbere gusoma andi yose mikeke. Ese twobimenya cyo tugira kigoro. Kigoro tukaronka izo tujya tukanazo dushora hanze. Kubera tudanzihingwa tugashaka mu makopo tukazirungira no hanze. Birashoboka. Nibe twashaka yuko rero imigambi yo kurima no korora nitwovuye ko dufise nakaruru gusa si byinshi kandi si bike, mugambwe twotaho umwe wese mu byo ashoboye akabikora n'umutima ubikunze akabona neza irimwo, ntaco buza yuko Barundi twosezera inzira mu gihugu cacu c'u Burundi kuko indigo byabiciyemwo, hama tukaronka uburimi n'ubworozi atarwo kwibeshaho, mugabo dufasha guteza imbere igihugu. Naho hari tugomba gushika nidufate kurima no korora nkuko umenga no kwiyerekana, muga tuyifate yuko ari umugambi wo guteza imbere igihugu, kugwanya ubukene no guteza imbere igihugu nkuko bikorwa mu bindi bihugu. Aho kuri uwo mutumba rero wa Rutanga, umukuru w'igihugu Pierre Nkurunziza aranahororera ubwoko bw'ibitungwa butandukanye, harimwo inka z'ikirundi, ingurube n'ibindi bitari bike. Aho hose rero izo ndongozi zikaba zarahashitse kugira ngo zihasume ubumenyi. Izo ndongozi zose zari muri urwo rugendo rero rwo kongereza ubumenyi mu bijanye n'uburimyi n'ubworozi, zikaba zahavuye zigabanye inka. Kubera ko tutanga uyu mwaka mushasha mukamwa tugende hamwe wavuze numvise kujana n'inka, twebwe zijya nka zose mwabonye n'izindi ifise hirya no hino unyizishika hafi 400 nta nimwe naguzemo, nazewe n'abanyagihugu. None ko mwangende ku ntango y'umwaka nimwotaha uko umwe wese azoza muri mugenda muhinga. Inyuma y'ubwo rugendo umushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi Deogide Rurema akaba yarakeje umukuru w'igihugu cacu Pierre Nkurunziza, anemera ko ivyo babonye bagiye kubikwiragiza aho baba. Aro twagomba kubanza kubakezanya n'icubahiro kuri aka karoro keza n'iyimigisha Imana yabahaye kugira ngo muyimboneza koko z'abarundi muri byose na hose. Mwarabivuze murabitubwira ko igisata c'ubushikiranganje bw'uburimyi n'ubworozi kigiye kuba inkingi koko y'iterambere ry'igihugu. Wawundi ati warafise amazinda nahere, nibaza yuko aka gace konyene
iri dirisha mutugururiye ritwereka neza ko mu Burundi koko uburimyi n'ubworozi ari inkingi iterambere ry'igihugu. Natwe nk'indongozi mu bushikiranganje bw'uburimyi n'ubworozi, impanuro mwamaduhaye tuzifata nkama, kandi kazoza twamatuza kuvoma kuri aka gacanwa muriko muracanira Burundi bwose. Nkaba nagomba kubemerera ku izina ry'aba bayobozi bakuru twagendanye, eka no kuraba baserukira bene gihugu, yuko impanuro n'ivyo tubonye ngaha tugiyemeje yuko tugiye natwe kubikwiragiza aho tuva, kugira ngo babone yuko ivyo mukora mudatamba mwirorera, ariko kandi ivyo muhanura mubwira abantu bumva. Natwe ngira ngo abatwagendanye mwatubwiye rimwe, ngira ngo tugiye twumva gatanu. Aha ni ronye n'icubahiro kwari kubakengurukira cane kuri no teka mwaduteye, kuko twumvise ko turi no mu bambere bagize amahigwe yukuza kugira uru rugendo shuri mu mirima yanyu, mu bikorwa byanyu byo kurima no korora. Nagomba ndabakengurukire, nsaba Imana ibahezagire, kandi ikiganza cawo ceranda came kuri mwebwe. Murakoze.